Merhaba wendekari Delali. Ma dersa xwe dînerê de devam kenê. Nika ma reyna ûnîteya yewîne de wendegehê me de ma xebata wendene û goşdarîkerdene kenê. Nika tiya de ez berî îşaretan şima rê vaja. Wextê ku şima yew kitab dî, bizanî ku şima xebata wende şî kenê. Wextê ku şima dî ku yew wina goşê xwe nîşan dan û çiyek goşdarî keno, şima xebata goşdarîkerdî şî kenê. Nê resmî ser û ma verê qisey kerdbî, mamosta dersa xwe dana û wendekarê zî goşdariya aya kenê. Nika ma biûnê mamosta çi ser û qisey kena û wendekarê sevanê şima zî goşdarî bikerî û taqîb bikerî. Kamî qisey kenî Rojda, Leyla, Roşna, Sînaya, Kerem, Kejê, Mîhriban e, Fîraz, Bawer, Barzan, Xezal e, Ask e, Mamosta. Nika ez bi wana şima zî taqîb bikerî. Metodê serkewtişî. Mamosta ewro wendegeh de derse de ma ra persa. Peçekên o, babeta dersa ma metodê serkewtişî ye. Gelo goreyê şima seba serkewtene ganî ma çi bikî? Mamosta, goreyê me verêke ma bêrî wendegeh ganî ma amadekariya dersan bikî. Ez zî vanake derse de ganî ma weş goşdariya mamostayî bikî. Goreyê me zî demoke ma babete fehm nekî, ganî ma mamostayê haydar ra pers bikî. Mamosta mabênan de ganî ma arisî ke ma derse de bişeyê bala xwe bidê babetan ser. Demoke ma wendegeh ra agêrenî keye, ganî ma verê kincanê xwe bivurnî, erd biwerî û bîna xwe bigirî. Badeke ma keye de bîna xwe girewt e, ganî ma dersanê xwe tekrar bikî û wezîfeyanê xwe virazî. Sebake ma ser bikevî, ganî masa û odaya ma bi serûber bî. Eke ma verê televîzyonê de yan zî miyanê hayleminê de derse bixebitî, ma fehm nêkenî. Demoke ma derse bixebitî, ganî badê çewres û 5 deqayan ma 5 deqayê bîna xwe bigirî. Ganî ma wezîfeyanê xwe wextê xwe de virazî. Sebake ma rew hişyar bibî, ganî ma rew rakevî. Ganî her tim bernameyeke ma est bo û ma goreyê ey bixebitî. Qeçekên o, şima çiyê rastî vatî, bicivîn. Eke şima nê xusûsan weş bizanîn û biyarin ca, şima do bi asanî ser bikewîn. Nika tiya de metodanê serkewtî ser û qisey kenî, tiya de ez çiyek nîşanî şima bida. Mamostayê mamosta ye, tiya de eke mamosta nerî bibo, lajek bibo, camêrk bibo î, eke cinî biba e xebitiye na. Tabii wendekarê hîna zav derse ser û dersan ser û qisey kerdî, hewn ser û qalî kerdî û dima bernameyek inan gerek bibo, gereke mamostayê xwe weş goşdarî bikî. Tabii tena mamostanê kam qisey kene we bikero, gereke ma weş goşdariya inan bikî û çiyekî ma musenî, ma banderbenî, ganî ma inan tekrar bikî û ma wina nê metodan ser û şîrê. Nika nê metnê ser û ma vajî ku çend çalakiyê ma estê ma inan virazî. Demê qisey kerdene û niştene. Tiya de îşaretê ma nê ye. Eke şima defter û qelem bivînî, şima xebata niştî şî kenî. Eke şima di kesan bivînî, şima xebata qiseykerdî şî kenî. Vanûse, goreyê malumatê corênê cewabanê persanê cêrînan bidîn û binûsîn. Tiya de nêvejiyayo gereke binûsîn bibo. Persa yewîne. Mamosta wendekaran ra çi persa ye?
راستو جواب ما شماره 8 مامۆستا وێندەکاران را مەتۆدی سەرکەوتشی پەرس کردی یانزی پەرسایی تیاده حرفاشه خۆ بخۆ vîndibena nikara binusî wavêrî şima de bibû persa dîyine goreyê rojdayê metodê serkewtişê çi yo? Ma bewnî rojdavana se rojdavaneke mamosta goreyê me verekî ma bêrê wendeke ganî ma amadekariya dersan bikî. Ma binusî goreyê rojda metodê serkewtişê amadekariya dersan a. Goreyê mîhriban e sebake merdim ser bikevo ganî masa û odaya êsenî bî ma biewnê roj mîhriban e vana se mîhriban e vaneke sebake ma ser bikevî ganî masa û odaya ma bi serûber bî. Ma binusî goreyê mîhriban e sebake merdim ser bikevo ganî masa û odaya ey bi serûber bî. Tiyade persa çarin e goreyê roşna demoke merdim babete femnê ku ganî çi biko ma bewnê roşnavana se vanake goreyê mizî demoke ma babete femnêkê ganî ma mamosta re pers bikî. Ma binusê goreyê roşna demoke merdim babete femnêko ganî mamostayî ra pers biko. Tiyade herfa şe reyna vîndibena nikara binusî. Cevabê sênaya çi yo? Sînaya vana se mamosta ma bêhnan de ganî ma biarêsî ke ma dersê de bişî bala xwe bidê babetan ser. Ma cevabê sînaya binusî. Cevabê sînaya ganî tiyade ma binusî ganî ma tiyade yo virgül ronê ganî ma bêhnan de biarêsî ke ma dersê de bala xwe baş bidê dersan ser. Tiyade çalakiya ma yo win e beşê ma bi rastî dîyine win avê. Ma persê xwe wendî û cewabê nan da. Nika beşê hêrênê demê wenden e. Reyna eke şima kitab dî bizanî kê şima xebata wendişî kenî. Kamî vato ma tespît kenî kê nê panc cumleyê hetê kamî ra vajiyayî. Ganî her tim bernameyeke ma est bo û ma goreyê ey bixebitî. Ma bewnî kamî vato astke vanake ganî her tim bernameyeke ma est bo û ma goreyê ey bixebitî. Tiyade ma vaneke aske.
دمو که ما بابت فهم نیکی گانی ما مامۆستا را پرس بکی. ما بێونی کام وانا ڕۆژنەڤانا که گۆرەی مزی دەمو که ما بابت فهم نیکی گانی ما مامۆستای را پرس بکی. تیاده ڕۆژنەڤانا ekemaveri televizyona de derse bixebitî ma fehm nêkenî. Kamî vato ekemaveri televizyonê de yan zî miyanê hayleminê de derse bixebitî ma fehm nêkenî. Fîraz vano ma witiya de vanekê fîraz ganî masa û odaya ma bi serûber bî. Kamî vato ganî masa û odaya ma bi serûber bî. Tiya de ma tespîtkenê ke kamî vato. Sebakî ma ser bikevî ganî masa û odaya ma bi serûber bî mîhriban e vana ma tiya dikenê mîhriban. Derse de ganî ma weş goşdariya mamostayê bikî. Kamî vato derse de ganî ma weş goşdariya mamostayê bikî. Ez zî vana ke derse de ganî ma weş goşdariya mamosta bikî. Leyla vana tiya de ma kenê Leyla. Wendekarî Delalî ma dersa xwe ya dîyîne tiya diqedînenê. Dersa bîne de ma derheqê qaydeya ma derheqê qayde û metodonê serkewtîşê de rêna xebatan kenî, çalakiyan kenî heta dersa bîne bimanî weşî de ziwanê xwe ra hesp bikerî.